Aswa Mallulla Majella mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillakuna paykuna kaynata rikchayamusqanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kay redes sociales plataforma digital nisqanchikama kunanta rikullachkanchik 12 noviembre killa horanchikpas 10 minutochallaña faltan riki pusaq no 9 horaspaq wawqichallay panichallay ña willakuykunawanña rikutiriykamullanchik wawqillay panichallay kay programallanchiktakama. A ver kay willakuykuna willakuykuna a ver apurawllaman willakuykunamanñataq illarillasunchik. Wawqillaykuna pallaykuna kay plástico botella nisqanmanta riki rimay kachkan rika wakiqninku ari kay plástico botellachapiqa yakuqa chuyay chuyaycham nispa a veces ñuqamanta qallaykuspa lliw rika upiarinchik chay plástico botella yakuta y claro quizás ukunpi chuya pero chay plásticopi mamuchkan química rika Fíjense chay químicayuqta tomanchik chay claro chirilla kaspaqa normal riki mana chay química lluqsinchu pero rupaq yakuta hunu yakuta talliykunchik a rika chayqa chay químicankunata riki suqurun chay yaku chaywan chapurukun hinaspaqa chaynintintaña upianki. Pero mana chayllachu llumpay importante wawqillaykuna pallaykuna astawanqa riki kay aysakuchakunataqa upiarunchik chay gasuyap kaspa yakullap kaspapas upiarunchik nispaqa imata ruranchik. Manam chay reciclaje nisqanta rurayta yachanchikchu astawanqa wischurunchikmiki. Atisqanchikpi wischuykullanchik botellataqa riki maymanpas chay tukun riki atisqanpi prácticamente wawqillaykuna pallaykuna atisqanpi. Entonces amaya chay contaminación nisqankunata rurallasunchikchu wawqichallay panichallay astawanqa kay pachataya waqaychallasunchik kay pachata waqaychallasunchik. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Fujimorismo runakuna kay defensor del autogolpe de Alberto Fujimori ama Vizcarra qarqurun manachum congresota o congresistakunata chaymantan kunanqa pagachiyta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna qam imapaqmi qurquran nispa chay tayta Pantaleón Pantaleón ñuqa Pantaleonman riqsini payta riki qayachin congresoman Vizcarrata qayachin congresoman hinaspa chaymanta imatapas hurquyta munachkanku maytaq chay acta acuerdo chaykuna ilegalmi chayman chayta ruranaykichikchu kara nispa castigayta munachkanku. Paykuna castigota hurqurunku anchay eso siqa paykunapaq allin ruray aw pero paykunata qarqurun un Vizcarra un Pantaleón o un Salvador del Solar, Salvador Solar sutinqa riki Pantaleón es un nombre artístico. Entonces huk Pantaleón Vizcarra wichqarun congreso, ah chayqa manam allinchu ama wichqananchikpaq ya leyta rurakuykusunchik ya mana nunca wichqachikunanchikpaq. Ah chayna kay congreso leytapas ruwakuykun kikillankupaq pero mana wiñaypaqchu imakunapas wawqillaykuna pallaykuna kunanchik atiyniyuq kachkanku kunanchik atiyniyuq kachkanku chay haykapipas chay atiy tukurullanqa chaypim riki paykunapas waqapakullanqaku. Mas rimariyku wawqillaykuna pallaykuna kay fiscalía nisqanpi kachkan kay denuncia nichkan wawqillaykuna pallaykuna funcionario del tayta Arango, alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, paysi riki kachkan por investigasqa cuputa paypas cobran trabajaqkunamanta. Kaypi llamkapakuyta munanki, ah ya, paganayki cuputa. 10 soles, 20 soles, 50 100 haykataycha cuputa cobrachkan sapa manta sapa llamkaqmanta y manachu pagayta munanku hinaptinqa ya manam qam pagayta munankichu ya hukniykillataq pasakunkiña ripukunkiña dejaykunkiña nispa huk churanankupaq huk cobraq churanankupaq riki cuputa pagaspa chaypi tiyananpaq ninchik rikaw. Entonces kay wiraqucha riki funcionario de la Municipalidad Provincial de Huamanga kachkan denunciasqa kay terminalpi llamkaq terminalpi llamkaq kay terminal o terrapuerto Libertadores Wari chaypi llamkaq wawqichallay, panichallay, chayta investigachkanku riki kay Fiscalía Especializada de Delitos contra la Corrupción de Funcionarios nisqan ukupi por presunto delito de corrupción, delito económico, coima, soborno y otros. Y chaypi riki nisqanchikpi hina kay Lucas kachkan kay funcionarios del Terminal Terrestre Libertadores de América. Chaynaqa kay presidente Frente Defensa del Pueblo de Ayacucho, famoso Fredepa, tayta John Lapa Ore, paymi riki nin kachkanmi chay cobro ilegal o irregular de cupos kay terminal ukupi pagachkanku riki 500 soles nispa, mama, imami 500 soles achka qullqi, ¿no? Vaya, nichkarqaña chay 20 solesta, 50 solestapas cobrakuchkanku nispa. 500 solistas cobrakunku wawqillaykuna pallaykuna kay terminalpi llamkaqkunamanta. 500 soles, 500. Chaynata nichkan riki kay denuncia wawqichallay, panichallay. Nichkankutaq chay cuputaqa manas kikin munayninmanchu, manas payqa kikinmantachu, astawanqa según kay denunciakuna purisqanman hina tayta Juan Carlos Arangopa kamachikuyninsi, paysi nin chay llamkaqkunata cuputa cobramuychik y chay qullqitañataq taqipuwaychik nispa kamachinman kasqa nispa rimay kachkan wawqillayku, rimayllaraq porque chayta riki chay comprobar nis chayta riki rurananku riki fiscalía investigaspa cierto mana o quizá yanqa rimayllapas chay, pero kay cupo cobray isusiqa chay chiqap riki wawqillaykuna pallaykuna, ya, pero kamachisqanmanta kachkanchu documento, kachkanchu orden o y chaynaqchu chay cobraqchu ninqa arí paypunim kamachiwarqa hinaptinmi kayta ruwarqani nispachum chay willakunqa anchaypi riki involucrasqa kanqa tayta alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, Juan Carlos Arango rikaw. Mientras mana chay pasakunqachu hinaptinqa riki bueno yanqa rima yanqa tumpaylla riki yanqapas tumpachkanmankuchik, pero nintaq riki huk rimay riki huk rimay aw mistipi kaynanpata nin riki si el río suena porque trae piedras, sichum chay mayu qaparin rumitam riki apamuchkan. Entonces wawqillaykuna pallaykuna investigación tukuptinchik yachachkasunchik kay asuntomanta riki wawqichallay panichallay porque ña kachkanña chay denuncia kay fiscaliapi ña kachkanña chay denuncia, entonces fiscalía riki chiqapchanan ciertachum kikin tayta alcalde Juan Carlos Arango kamachinman kasqa o kay funcionario kikinmantachum chayta rurarqa kikinpa wayqanpaq. Chayta chiqapchananku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki ña nichkantaq medio de comunicación nisqantapas kayna willakuqkunataqa qamkunaqa chay libertad de prensa nisqantam hapikuykuspaykichik llullakunata rimachkankichik nispañataq wawqillaykuna pallaykuna acusamullachkanku. Pero kay denunciamanta ñuqanchik rimachkanchik mana llullakunatachu, mana riki yanqamanta rikurichispachu riki wawqichallay panichallay, porque kay willakuyqa pimantam chayarimun tayta John Lapa, presidente Frente Defensa, paypa chay denunciantam kaypiqa ñawinchachkanchik y seguramente wakin medio de comunicación nisqankunapipas paypa chay kay willakuyninta riki publicaykullarqaku, rimarillarqaku, hinaptinñataq tayta Juan Carlos Arango qamkunaqa llullatam rimachkankichik, manam chaynachu, manam waknachu, ñuqaqa kamachinichu, chay funcionariopas kamachinchu, manam ima cobro cupopas kanchu, prensa llulla nispaña kutiri prensawanña tuparon. Seguramente ña ninchikña riki sichu mayu qaparin hinaptinqa rumitam apan ninku. Astawanqa lluqllapi aw llukuparaykamun lluqllaykamun hinaptin pununukuspanmi qaparispan purikullan. Bueno. Kay denunciata tayta presidente Frente Defensa chaskiykullarqa hinaspa denunciakuykullan riki ante fiscalía riki wawqillaykuna pallaykuna. Fiscaliapa llamkayninmi justamente kaykuna chiqapchay. Llulla kasqan o chiqap kasqan haypay riki wawqillaykuna pallaykuna. Sichum chiqap, bueno, alcaldemanta qallaykuspachik pagallanqaku huchankuta wawqillaykuna pallaykuna. Mana riki yanqa kay tayta alcalde Juan Carlos Arangoqa riki piñapakunanchu. Mana yanqapas prensawan tumpa, claro, mana publicanata munanchu. Mana munanchu publicanata. Kaykunamanta mana munanchu rimanata nisunchikña. Como mama Boluarte rikaw, mama Boluartepas ama ya paypa huchanmantaqa ñuqapa rimasqaymantaqa nin kikin Boluarte rikaw, ama ya publicaychikchu ñuqakunataqa. Allin rurasqallaytaya publicaychik, mana allin rurasqaytaqa amaya nin igualito Juan Carlospas. Prácticamente kay gobiernomanta qallaykuspa hasta taksa gobiernochanchikkunapas chay rimayniyuqllaña rikurikurullanku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kachkan huk denuncia anónima nisqan. Kay terminal terrestre nisqanmanta chaypi tarikuchkan riki kay umallichkan tayta gerente general de terminal terrestre tayta Ricardo Rafael Quispe Artica. Ricardo Rafael Quispe Artica wawqillaykuna pallaykuna chay sutita mana qunqananchikchu. Kay julio killapi kay watapi niykusqa riki llapa kay terminalpi llamkaqkunatam cambiaykullasunchik. Hinaspa riki niyku ya por concurso público kanqa. Ya transitoriamente ya chaytaña ruwasunchik. Chayta riki ruwarqaku kay agosto killapi. Pero ichaqa chay kas rurasqankupis wawqillaykuna pallaykuna cobranmanku kasqa qullqita y allin chay qullqi apuraman hapiykachiqninta riki aprobarunki llamkapakuy nispa ninmanku kasqa. Y mana pagay munaqnintaqa manam qam aprobankichu, desaprobado, manam llamkapakuwaqchu nispa wawqillaykuna pallaykuna kay concurso público de CAS nisqanpi riki chay ruraykakullanman karqa kay agosto killapi. Sapa plazapaq rika, por plazas achkamiki chay napi kachkan rika terminalpi llamkaykuna rika, chaypaq riki postularqaku. Chay nichkani kay convocatoria de CAS wawqillaykuna pallaykuna número 003 2024 chay número chay convocatoria wawqillaykuna pallaykuna mana riki kaypiqa yanqa rimaychu chay nichkanchik siempre kaypi rimanchik, no pruebawan. Kay concurso número 033 2024 nisqanpis chay pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Y kay denunciata churakuykurqa, paychu churakuykurqa hukchu anónimamente, pero haya huk rimay kachkan. Cajera nisqanpaq o nisqanpi chaynanpaw llamkapakullarqa huk panichallanchik. Y payta nisqaku, haynallam chaypi hinallachu chay cajerapi llamkayta munanki, paganayki qullqita. Aw, nispa. Bueno, manam kanchu qullqi haypanchu tukurukuni ni seguramente nikullarqa. Hinaptinñataq riki, bueno, kayna este 500mi la mitadllatapas qunaykim. Y ña llamkay qallarinaykipaq huknin la mitadta qunayki chay aprobaruspaña. Kunan kay procesopaq ma chay cupunchik ya qamkunapaq churachaykunanchikpaq paganaykiñam nispa niykullanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Sichum payta chayta nirqaku, hinaptinqa wakiqkunatapas nirqakuchik, mientras wakiqkunaqa riki upallalla pagaykunku llamkapakunankurayku, arí llamkaypa riki mana fácil conseguiychu. Pagaykullanku, hinaspa llamkapakuchkanku upallalla, mana denunciakunkuchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Hawka llamkakuchkanku porque sichum denunciarunqaku hinaptinqa chay puestontami perderonqa, mana llamkapakunqañachu. Y chay chayrayku upallakunku wakiqkuna wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki nin kay según denuncia purisqanman hina kay terminal terrestre nisqanpi chay huknin chay locadora, locadora ninchik, mana locamanta sino loca, o sea chay locación de servicios nisqanman llamkapakurqa, manaraq kasman yaykuchkaspa. Y kasman yaykunanpaqña chay cobrayta qallaykurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Kachkansi pruebas wawqillaykuna pallaykuna. Huñunakusqaku, o sea, parlarisqaku nisunchik ya, kay trabajadorawan. Más o menos 20 minutos el día 24 de octubre, hasta fechankunapas kachkan. Aproximadamente 1:40 de la tarde en el Parque Simón Bolívar, chaypiraq tupanakusqaku, citanakusqakuraq. Y chaypi nichkan riki, según audio, porque kachkan audiopas wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi rimay kachkan. Paganaykim 500 solista chay contratoyki hinalla siguinanpaq, nispa rimanman kasqa kay funcionario wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta niykun ña kunanqa aceptaykunkiña y ña riki qunaykipaq aceptasqankiña, seguramente manaraq chay pagachkaptin, o sea mana chay tupachkaptin, hukwan riki parlapayachirqa rikaw. Y chay huk parlapayaqnin riki nirqa paganaykim kaynata nispa, ya pagasaqchiki nispa riki. Arí ninman karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chay arí nisqantas chay arí nisqantas wawqillay panillay este willanman kasqa kay kay funcionarioman riki. Porque nin riki ñas aceptasqankiña paganaykipaq. Por lo tanto, cumplichaykunaykim chay aceptasqaykiman hina nispa. Chay tupanakuspanku ninman kasqa riki wawqichalay panchalay. Porque dice, aquí dice, porque tú has aceptado, a mí me dijo una mano. Y ha dicho que te vas a ampliar el contrato por un periodo de 2 a 3 meses. Él es mi compañero. Yo también voy a presionar para que cumpla con el acuerdo. Acuerdo de pagar, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Chay acuerdo cumplinanpaqmi ñuqa exigechaykusaqmi, ya. Qampas aceptasqanki, chay hukniykipas aceptasqa. Ya, hikutasaqmi hasta paganan pagananki paganaykichikkama ninrikaw. Chaymanta ima nichkantaq, a ver, leeré también una parte al Ártica. Sabes cómo es su juego. Nada es gratis. Chay nispan chay como aceptarqaña arí nirqa qullqita aparikuykuspa rirqa y chaypi quykurqa. Nada es gratis nisparaq. Chaynam kay pukllay llamkapakuyta munanki am pagachanayki. Manachu munanki? Bueno, amaña pagachankiñachu, pero ichaqa chay llamkayniykimanta ñariki lluqsichaykunaykiña. Panicha o wiraqucha huk pagaq yaykuchananpaq. Chaynachu? Huk institucionpi, huk areapi, huk oficinapi llamkapakuy chaynachu? Y nintaq masta kayta rimaspa. Yo también, ¿crees que estoy aquí de gratis? Yo estoy ganando 2000 soles mensualmente y estoy dando 500 soles. Y eso lo que estoy dando me garantiza, me contrata hasta diciembre. Ay, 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 wawqichalay, panchalay, ¿ah? Ya, pues pagachachkanimiki, ya. 2000 tan ganani nin, aw, 2000 soles, chay 2000 manta miki. 500 chanta quchkani, atinqa riki 1500 llawanña quedakuchkan riki, aw, 500 chanta quspaqa. Y como pagachkani puntual, killan killan, chay 500 solesllata, diciembre kamañam ñuqa quedakusaq. Ah, chayna llamkapakuy kasqa aw, qullqita pagaspa. Mana pagankichu ya, hurquykurusunki rikaw. Kay proceso de investigación, bueno, chaykamalla nichkan riki chay audiopi. Kay proceso de investigacionpi kachkan riki involucrasqa gerente del terminal tayta Ricardo Quispe Ártica. Ah, entonces kay Árticamanta riki nichkan riki, yo también le daré su parte a Ártica. Ah. El administrador kay tayta Diego Huaraca Huamancusi, James Tenorio Vargas, responsable de abastecimiento, abastecimiento rimapayasqa, Héctor Cárdenas, ah, abastecimiento involucrasqa kachkasqa niswan ya. Chaynataq Héctor Cárdenas Ataucusi, asesor legal. Patricia Contreras García, locadora de servicios. Y paykuna investigasqa kachkanku. Kay mama Patricia chiki, Patriciawan chiki tuparqaku, hinaspa chay paganakurqaku rikaw chay Parque Simón Bolívar nisqanpi rikaw hinalla llamkanankupaq. Ah, ¿qué tal? Terminal terrestre Libertadores de América. Ah. Chaypi llamkapakunapaq qullqichatam pagana kasqa. Pagachanki, llamkapachakunki, manachu pagachanki, bueno, adiós. Fuera chamba. Ah, chaynakuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay denunciakuna. Mas rimari riku wawqichalay panchalay mas rimari. Kay funcionarionchikkunamanta rimarispaqa kay tayta Wilfredo Oscorimamanta, el famoso Wayki, mana wawqichu, él no es el way, wawqi, wawqiqa riki hermano, hermandad, aw, wayki, es un wayki pues, ¿no? Waykiki. Kay tayta Wayki Oscorima wawqillaykuna pallaykuna rantinman kasqa kimsa sumaq warmi pachakunata, chay vestido ninku rikaw, chay pachata sumaq warmi pachanta. Ah, cada uno valorizado por 700 dólares. Chaynapa chaninsi chay pachakuna wawqillaykuna pallaykuna 700, a ver, qam haykapa chaninwantaq pachakuchkanki? Chay walichayki 200 hasta 300 soles hinaña cuesta walichayki. Walilla, un vestido 300, 700, 7 por 3, 7, 7, 14, más de 2000 soles wawqillaykuna, más casi 2500 más o menos. 7 por 4, 24, así pues, casi más de 2000 soles. Chay pacha cuesta. Huk vestidolla. Y mana hukchallatachu rantirqa, sino kimsata. Y pipaq rantirqa mama Boluarteman regalananpaqsi rantisqa. Imaynanpi chaynata ninku? Ah, Limata risqa kay tayta Oscorima hinaspan chay tindaman risqa, huk tindaman. Y chay tindamanta rantipakurusqa chay kimsa pachata, hinaspanñataq qipachallanta rinman kasqa Palacio de Gobiernota. Y chay Palacio de Gobiernopi kay mama Baleartepa o Boluartepa secretarionwan tupanman kasqa kay tayta Oscorima. Tinqa manaraq palacioman richkaspaqa imapaqta rantipakunman karqa? Ah, seguramente rantipakurqa porque chay vestidota palacioman aparqa mama Boluarteman regalananpaq nispa rimay kachkan wawqichallay panichallay. Entonces, mama Boluartemanqa mana regalasqa Rolex nisqan chay relojkunallatachu. Porque mana ni chulla relojllatachu regalasqaqa, kimsata o tawata relojta regalasqaqa, huk relojllamantam rimayaq kachkan. Regalasqataq aretita, collonata, kunkanman warkukuna, chay collar nisqanta y brazalete nisqankunatapas. Joyería. Y kunan ultimopiqa hasta pachantapas rantipusqa, hasta calzonnintapas nisunchikñayá. kay tayta Oscorima mama Boluartipata. ¿Qué tal wawqichallay panichallay? ¿Qué tal notición? Haykapi chay pasakurqa? Kachkan recibo, kachkan chay boleta de venta wawqillaykuna pallaykuna. Mana kayqa riki rantinmansi kasqa, regalanmansi kasqa nispa chay karqa karqachu, no kachkan chay boleta. Ima punchaw o ima killapi chay pasakurqa? Kay 21 de febrero 2023, qayna wata, febrero killapi. Chaypi kay tayta Oscorima kutitikaraqa palaciota, mientras llaqta runa kachkan protestapi, payñataq palaciota kutitikrachkarqa, Rolexkunata qipikuykuspa, kay vestidos, kay pachakunata qipikuykuspa, chay joyería, chay collar, arete, chaykunata qipikuykuspa. Sapa palacioman riyninpi apanman kasqa rikaw, hinaspa chaywan payqa kusisqa riki mama Boluarte defendispan rikaw. Kaywan riki qullqita lograsaq. Mi región quiere presupuesto. Presupuestota quwankiku hinaptinqa manam protesta kanqachu nisparaq. Incluso kaqay nichkan chay colorninkunatapas. Bueno, primero nisunchik maypitaq chay pachata rantinman karqa. Chay boutique Chacarilla nisqanpi, chay Chacarilla lawpi kachkan chay tienda boutique sutiyuq. Chay Chacarilla Surco. Surcoqa riki qullqisapakunapa hacendadokunapa criollokunapa llaqtanmi wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta masinchikkunañataqmi tiyachkanku riki Villa El Salvador, Canto Grande, Ate, barrionkunapi, chay barriokunapi distritokunaña. En Chacarilla, Surco. Chay vestidokuna kasqa vestido rombos azul LP. Valorizado, chay huknin vestido valorizado en 253 dólares. Un vestido rombos azul valorizado en 253 dólares. Otro vestido Marine Clips valorizado de 273 dólares. Y un vestido negro lacre LG valorizado en precio de 174 dólares. Todo dólares, ¿verdad? Y llapachan, chay vestido valorizado en 700 dólares. Está con pruebas, con datos, maypi rantisqan, imay color vestido rantisqan, ima número boleta, pues todo wawqillaykuna llapan kachkan kay willakuypiqa. Mana ninmi ninmichu, chaynam chay willakuyqa miskin riki wawqillaykuna pallaykuna, imam kaq pruebawan. Y chay punchawllataq chay pachakunata qipikuykuspa rinman karqa palaciota nichkanku, palaciota. Pim chaskirqa chay secretario nichkanchik, asesor tayta Fritz Martín Conefulchi, asesor de despacho ministerial. Yaykusqa suqta horas chisinkuyta, o sea, 6 de la tarde tutaniqchaña. Manachiki paykunaqa 8 horas de trabajo nisqantachu llamkanku rikaw, como cualquier oficina. 8 de la mañana kichakun, 5 de la tarde wichqakun, chaymantaqa manaña yaykuwañachu, pero kaypiqa yaykusqa suqta horasta. Y huk hora masnin parlanman kasqa kay wiraquchawan. O quizá kikin mama Boluartewanpas rikaw, pero primeroqa tupanman kasqa kay asesorwanraqsi. Más o menos 7 y 7 de la noche nisqanta lluqsimunman kasqa. Y chay huñunakuy kasqa kay Palacio Tello nisqanpi. Kay tayta Oscorimawan mama Boluarte. y chaypi kay pachakunata regalanakuspanku parlanmanku kasqa. Yaqa libro qillqasqa hinaña. Tayta Oscorimapa vidan. Mana chayllachu mama Boluarteqa regalo pachallawan regalo joyeriallawan chustukusqa, ustukusqa nimanchaman chustukusqa, ustukusqa. Tayta Andrés Hurtado, más riqsisqa como Boluarte, como Chibolín, Chibolín. Tayta Chibolinpas regalasqa chay juramentasqan chay qhillu pachanta. Ña prepararqakuña, cualquier momento un castillota qarqunqaku. Ya, mama Boluartepata listollataña pachanta, wallqanta, chay banda presidencial nisqanta ya, suyachisunchik nispa suyachirqa. Y chay banda presidencial y pachantas tayta Andrés Hurtado, alias Chibolín, Chibolín, payasito Chibolín, regalanman kasqa. Y chaytapas riki nin mama Boluarte, manam chaynachu, llullam chayqa, hasta carta notarialkunata mandanakunku. Nichkan ya, mana llullakuptiyqa chay pachapa boletantaya rikurichimuchun. Anchay susiqa ñuqa riki pampachakuyninta mañakusaq. Llullakuyniyta chay susiqa haypawankichik nispa rimanman karqa tayta Henry Shimabukuro. Y kay Oscorima tanto Chibolín mayna atiyniyuq kay palaciopi kakunku rikaw, qullqitapas riki chay riki prometikusqan apamurqa achka qullqita, huk parteqa allinya karqa Ayacuchonchikpaq rikaw. Porque Ayacucho necesitachkan tantas obras. Kunan chayta musyarachikun manaña riki tumpa disimulanankupaq qullqita qumuchkunñachu, ñataq Ayacucho llaqta pisirun qullqi obrakuna ruranapaq. Pisirun qullqi. Ma rimari riki, ma rimari wawqichallay panichallay, chayñataq riki kay tayta Oscorimamanta rimaspa hayninpi rimarqanchik. Tayta Oscorima Limapi tarikullarqa y palaciota rirqa y chaymanta lluqsimuqta riki hapispanku tapurqaku chay plan de seguridad nisqanmanta tayta Oscorimata, aw? Plan de seguridad, hinaptin imanintaq chay plan de seguridadmanta tayta Oscorima? No. Ayacuchopiqa chaytaqa no nos interesa plan de seguridad. Ayacuchopiqa manam kanchu chaykuna. Kaspapas kan huk iskaychallam. Y manam chay plan de seguridad necesariochu Ayacuchopaq. Chaynata nirqa wawqillaykuna pallaykuna. Uyarirqanchik kay programapi. Y kunanqa kaqay informe de implementación plan de seguridad ciudadana. Chayta tanqariykuchkan kay mama consejera regional Maritza Cállamo Espilco. Chaypi nichkan rikaw, convocasqa kachun urgente Comité Regional de Seguridad Ciudadana CORESEC. Tayta Oscorima riki uma chay CORESECpa rikaw. Hinaspa ya explicawasunchik plan de seguridadmanta kay Ayacuchopi chay suwakuna, asaltante chaykunamanta imatataq rurachkan kay tayta gobernador regional. Y como no le interesa, imatama ruranqa, panicha, imatama ruranqa. Mama consejera regional, pero allinmi rendición cuentata mañaychik. Payqa Limakuna purikuchkan, Ayacuchopiqa kanchu inseguridad ciudadanaqa, manam kanchu, allá todos estamos felices, contentos, piqa suwanakuy kanchu, wanchinakuy kanchu. Kaspapas kan raras veces, a veces, poquísimo nispa nirqa rikaw. Allinmi mama Maritza mañaychik riki chay plan de seguridad ciudadana nisqanta. Porque pay nichkan kay mama consejera regional kay Ayacuchopipa yapakurunmi llumpayta chay inseguridad ciudadana, chay delincuencia nisqan. Chaynaqa urgente ya citasqa kachunku. Chay responsable del Comité Regional Seguridad Ciudadana, representante de Oficina Regional Seguridad Ciudadana, Defensa Nacional, Gobierno Regional de Ayacucho. y rimachun chay Plan de Seguridad Ciudadana 2024 al 2027 nisqanta. Chay aprobasqa karqa, ahí está, pues tiene aprobado, hay un documento, kachwa mediante ordenanza regional 03-2024, Gobierno Regional de Ayacucho, Consejo Regional. Tayta Oscorimapaq ña chay Plan de Seguridad Ciudadana nisqanta aprobapurqakuña y chay y chayllatapas rimarikunmanchik karqa, arí, ya tenemos plan de seguridad, llamkachkaniku nispallapas ninmanchik karqa, no, eso no me interesa. Ah, wakpiq kanchu, no hay, nichkanmi de frente. Kaspapas kan aschalla. Ah, señoras consejeras, urgente rendición cuenta kachun chay plan de seguridad ciudadana nisqanmanta. Chay qamkunam pagarunkichik, ah. Ay, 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 wawqillaykuna pallaykuna. Haykapipaq citasqa kachkan kay 21 de noviembre hamuchkanña, kay semana semanallanchusmi. Chay punchawpaq citasqa kachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay punchawmanta qipamancha imaynan kay plan de seguridad ciudadana Ayacucho llaqtapi kachkan, apakuchkan ama más chay delincuencia, sicariato, asesinato, robos chaykuna kananpaq. Imatataq kay tayta gobierno regional ruwachkan. Más rimari wawqichallay panchallay más rimari kay programallanchikpi. Chaynariki rimarisunchik chay clases virtual yachasqanchik hinariki con APEC apakuchkanña qayna punchawmanta riki ña representantes o dignatarios o bueno, visitakuna nisunchik ña chayakamuchkan rikaw kay Pacífico Asia lawmanta y tukuy kay Pacífico muyuriqnin llaqtakunamanta achkaña chayaramunku qayna punchaw, kunan punchaw, paqarin punchaw achkaña rikaw chayamuchkanku. Y como nin riki, bueno, kay prato paro ruwaqkuna protestaqkuna ruwasunchikmi chay punchawkuna parota paqarinmanta qallarinqa Limapiq paro. Parota ruwasunchik hinaptinriki ya como paro kanqa atrasakunqa chayta riki problemata ruwasunchik ama musyananku visitanchikkuna ama musyananpaq mejor. Feriadota churarusunchik jueves, viernes hasta miércoles kamañataq kachun, como chay punchawpaq mana qallarinqaraqchu APEC. Pero ichaqa visitakuna chayamuchkanña, ña watukuchkankuña tiendakunata, Limakuna pasyakachachkankuña. Tinqa ama chay llamkaqkuna perjudicasqa kanankupaq carrokunata suyaspan cola cola kananpaq mejor trabajo virtual. Estudiantekunapaqa, estudiantekunapañataq clases virtuales chayta aprobaykaramunku. Chaynapi kay parokuna ama musyachikunanpaq rikaw. Como paro kanqa, movilización kaytaq kanqa, hinaptin pero warmakuna manaña perjudicakunqa, manaña colapi yanqan suyakachanqakuñachu, mana rimay kanqañachu. Feriado no laborable y clases virtuales. Y kay tayta ministro de Educación, tayta iman kasqa Quero, aw, a ver, kaypi sutin kachka uchuychalla wiñachaykachisun maschata, Morgan Quero, kayna ministrokuna nichkanku ministro analfabeto, bueno, ñuqapas ima niymanta. Manachum kay ministrokuna estudiante kaspa estudiarqaku sinónimos, antónimos, chaykunata, sinopsis, chay estudio imapim literatura, Oracionkuna ruray, tukuy chay llapa frasekuna, chaykuna los tiempos. Manchu estudiarqaku chaykunata, ichachum qunqakurunku, ichachum mama Patricia Benavides hina tituluta rantirurarqaku. Porque kay tayta ministro nin riki, kay clases virtuales manam clases virtuales allinchu nispa crítica karqa riki diferentes medios de comunicación, principalmente plataformas digitales nisqankunapi. Especialistakunapas rimakacharqaku manam chay clases virtuales allinqachu nispa. Y tayta ministro chaymanta defendikunanpaq imanintaq? Manam clase virtualchu sutinqa, manam chaytachu rurasunqa, rurasunqa clases remotas. Clase virtualqa huk rimaymi, clase remotañataq huk rimay. Son diferentes, nin kay tayta ministro. ¿Ah? Mana payqa chakra amawtachu, mana chakra profesor ninchik rikaw. Chakra profesor nispataq niqku tayta Castillota, mana chakra profesor, mana Castillo nachu. Kay ministroqa Limapi de Pitucada nisqanpi estudiaq, ¿ah? Pero pay mana diferencianchu entre clase virtual y clase remota. Remota ima ninantaq. Bueno, desde kay pandemia tiempomanta kay clases virtuales, remotas, no presenciales nisqankunamanta rimay kan aw, ari kan. Y chay fichamanta pacha kayna parukuna kaptinqa ama warmakuna perjudicakunanpaq ya clases virtual ña kachun chayna rimay kaw. Imanintaq chay amaña colegioman o escuelaman rispa wasillamanta celularnintakama estudiay. O mana celular kati quizás computadorapas, qullqichayuq hinaspa computadorapiña, anchay computadorallan estudiay. Chaypa sutin kay clases a distancia o clases virtuales o clases remotas ima sutiyuqpas. Porque mana huk rimayllachu, sino achka rimay. Chay achka rimaykunapas sutin son sinónimos o chay kaqlla. O sea, huk rimayllamanta rimachkan achka sutiwan. Chayna ninanmi. Pero kay tayta ministro, como chay clase virtualista riki llumpayta criticaykunqa hinaptin, no, no son clases virtuales, son clases remotas. Wawqichallay, panichallay, ñuqanchik entendinanchikpaq. Clases virtuales ima ninantaq? Celularnintakama, internetnintakama estudiay. O a través de un medio digital. ¿Aw? Medio digitalqa mayllapim kachkan, celularpi, computadorllapimi, internetnintakama, chayllamiki. Manam hukqa kanchu. Claro, quizás qullqiyuq kanki hinaspaqa, quizás kanpas relojnikipas o collar celular, reloj celular, bueno, ya eso ya pues. Tecnología, chay qullqi kasqanman mana kasqanman chay, pero iguallamiki chay trabajonqa. Aunque celular, reloj celular, manaña Rolex manda, sino reloj celular. Celularllapiña, mejor dicho, kay Rolex llapiña o kay reloj llapiña celularpa rikaw chay manaña kay cuadradoñachu. Bueno, son varias tecnologías rikaw. Pero igualllami funcionan. Funciona igualllami. Computadoran kaspapas. Ya clase remota imaniyantaq mana chay yachay wasiman rispalla karullamanta estudiay, chaymi chay remota, chaymi chay control remoto karullamanta rikaw. Televisionniykitapas manejanki. Tiyaykunki que bancapi o camaykipipis hinaspayki chay control remoto chaypa sutin remoto. Karullamanta mana sayankiñachu computadoratachu televisiontachu imatapas mana hapinki, sino chay nachallawan control remoto nisqallanwanña. Pero chaypas a distanciami igual es virtual, pues es virtual. Claro, su connotación ninchik rikaw. Significado, bueno. Chaychakuna tupachispanchik manam igualchu nin rikaw. Pero chaqa nichkanchik sutinchaswanmi clases virtuales, sutinchaswanmi clases remotas, sutinchaswanmi clases a distancia. ¿No? Sutinchaswanmi, a ver, clases no presenciales. Achka suti. Quizás cada uno significa diferente. Clase virtual porque utilizan un medio virtual, un medio digital, clases remotas porque karullamanta, no presenciales porque manaña asistinkiñachu, karullamanta, y hukninta manejanchik virtuales, remotas, no presenciales, clases a distancia, no presenciales o a distancia, sinónimos pues, a distancia, karullamanta igual. Mismo significado tayta ministro. Kay sunsuchakunataqa engañaykusunchik nispa chika. Engañaykusunchik, manam imata churasqanchikchu, pantallasuta. Ahí está, kaykunata qhawarunchik wawqillaykuna. Kaypi qhawachaykusunchik al paso veloz ligero. Ahí está, sobre las botellas contaminantes. Ahí está, defensores de Autogolpe y Vizcarra, Fiscalía. Chaynapi kay Libertadores Huaripi chay investigasqankumanta. Wilfredo Oscorima y sus vestidos, mana chay vestidokunata fotontaq tomarqanchikñachu. Mama Boluarte nampiña wayqanpimi chay roperonpiñam churarayachka vestidokunaqa, mana tomarunchu. Y tayta Morgan Queromanta rimachkanchik, ministro de Educación. Entonces, kayna runakunam yachachiwanchik. Igualito, chakamanta rimay karqa. No se cayó, se desplomó. Ay, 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 mejor amaña masta chayta yuyarisunñachu. Justo que hay clases remotas, virtuales, no presenciales, a distancia, no sé, ima sutiyuqpas kachunña, pero chayllama. Chay atrasaron warmakunata kay kimsa punchaw, qayna punchaw, kunan punchaw y paqarin atrasanqa. Y minchaqa feriadoña. Porque kay San Mar, a ver, San Juan, San Juan de Miraflores y San Juan de Lurigancho y wakiq distritokunapi, Villa María del Triunfo, o sea, uf, kachkan Lurín. Chaypi yachachkanku llaqtamasinchikkuna, wakiq qullqiyuq, mana qullqiyuq, chay mana qullqiyuqkuna mana kanchu ni computadoranpas, ni allin celularpas, kaytaq kan celular, pero gama baja. Porque kay clase a distancia nisqan chaskinapaq necesita celular de gama media y o gama alta. Y gama media, gama altaqa cuestakullanmi. Waranqamanta hanayman wawqillaykuna pallaykuna. Mientras gama baja nisqañataqmiki waranqamanta urayman kachkan. Hasta 100 solespapas kanmiki, pero mana sumaq pantallayuqkuna, uchuychakunalla. Mana simplechachu, sino queqa mana riki chay pantallan suma suma qhawanachu o kachkan tukuy rikchaq markakuna, pero nichkanchik. Kay clases virtuales o remotos nisqanpaqqa necesario celulares de gama media y alta. Chaypi nítido qhawanaykipaq. Porque chay gama baja nisqankunaqa mana, aunque funcionan, rika, quizás funcionan internet, pero nichkan que mana kay llaqtakunapi kanchu ni internet ninkupas warmakunapi natin atrasakuchkanku. Chaynata denunciakuchkanku llapa tayta mamakuna, padre de familia. Kay mama Boluarte, chay clases no presenciales nisqanta rikao, o virtuales no presenciales, o tayta Queropa nisqanmi hinapas clases remotas. Chay remotapaq mana kanchu control remoto wawqillaykuna pallaykuna. Ima chay control remoto huk celular ya. Y warmakuna chaqa nichkanchik atrasakuchkanku. Atrasakurunku kunan iskay p'unchay paqarin atrasakunqakuraq. Porque Lima, Huaral y Callao chay kimsan llaqtakunam kachkan rikunanqa chay trabajos no presenciales nisqan ruray estudios no presenciales nisqan ruray. Y jueves, viernes samakuy. Y kaypi nisunchik kay gobierno o mam o ministrokuna nisunchik mana kaykunata evaluaykunkuchu, paykuna pinsan kikillankupi, wawa churillankupi, como paykunaqa qullqita riki luquchukunku millonninpi. Ñuqa hina qullqisapam kachkanku niq hina kay clases remotos nisqankunatapas aprobaykullanku. Allinmi karqa chay rurayninku, pero puntataqa chay logística nisqanta qunanku karqa. A ver, estudiantes de tal grado, tal colegio, kachkan celularnikichik, ya mana kaptinqa kay celular prestasaykiku. Semanan ya celular utilizankichik, datos gratis, todo gratis. Chaynapiqa quizás salvarunmanpas karqa, pero mana ya chaynachu. Ma rimari wawqichalay panchalay, a ver, rimaruñataq kachkan, ya son 9, kachkanraq, más o menos las 10 kama rikan programanchik. Kay punchawkuna wawqichalay panchalay parachaykamullachkan kusikunanchikpaq, tarpukuyninchikmi sumaqllataña wiñakullachkan. Sapa punchaw qawarini chakrata puntataqa uqillaraq tarpuykusqa, allaykusqa. Yaykunanpaqqa wak sumaqta patatatakaramun, wak trigopas, sarachapas, llapa kawsaychakuna, papakunapas. Wakiq sara punta sarachakunataqa ñam hallmachkankuña. Qipakunatapas hinallaraqma tarpuchkanku, chakrakuna verde akaykamuchkanña, kusiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakurun huk lawkunapi, nisunchik kay Huánuco, mana Juninchu, Juninmantaqa mas hanaychaqraqmi kuk Huánuco. Chaypis nishu nishu lluqllariki karullan. Lliw aparun wawqillaykuna pallaykuna llapa imakunatapas. Lliwsi tiurun wawqillaykuna pallaykuna llaqtatapas. A ver kaypi ichapas tariykullaswanchik, a ver. Un video, video de que imaynas chay lluqlla karullan, ari kayqa qayninparaq pasakurun. Pero hinallaraq hukkunapas ahí está, sí hay. A ver, un poquito vamos a ver, chequear. Ajá, listo. Ya. A ver, ya, con eso qallayninmanta riki, ahí está. Lluqlla wawqillaykuna mayo. Mototapas apachkan, arrastrachkan motota, verde motochata. Wasimanpas yaykurqarin, wasitapas wichqarukunkuña suma sumaqta. Ullallawan, ya ver, vamos a ver otra vez, otra vez. Ay, no. Punkutaña sakurunqa. Mayo rikuchkan callita. Mayo. Imata apakuchkan rumitachus. Bullallawan. Ahí otro, otro, otro ángulo. Ahí está. Motota. Verde motota seqaykachikun. Lluqlla Waknarullan serika wak Huánuco lawta. Junín lawkunallata. Junín kay vicinullanchikmiki. Kay pasakurun Huánuco, mas hanaychapiraq. Ya chayna tukurun, chay lluqlla tukurun, lliw pamparun kaqay moto, yaku chawpipi, motocicleta, mototaxis, autos, llapa imakunapas kay huchasqanpi chay takyarullasqa. Claro y claro. Ay, kaypipas, kaypipas qawachkanchik, a ver si ponemos otro, este es otro, la misma. Ah, kay partecha tukuchaykusunchik, ya, tukuchaykusunchik, tukuchaykusunchik. A ver, vamos a poner nuevamente, a ver, ahora sí. Ajaya, kaypipas imatay kay pamparun, autotapas pamparusqa. Total, ay, ima chay tiurullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces kaypi qawachkanchik fotokunata. Emergenciami yaykuykullan Huánuco law, kay llapa imakunatapas aparun. Wawqillaykuna pallaykuna. A ver si esto, ajá, kay motokunapas imanarunchik chay. A ver. Kaypi, kaypis kachkan moto carguero nisqanta lliw pamparullasqa limpiachkanku. Kaypipas. Chaynaqa kay sasachakuy karullan riki wawqillaykuna pallaykuna kay Huánuco lawpi kay wayqukunas, kay wayqukunapa sutin riki Las Moras, Aparicio Pomares, Licúa, San Luis, Marabamba, Colpa Baja, y bueno, achka sutiyuqkuna achka llaqtakuna chaykunata pasaron kay sasachakuy wasikunaman yaykurun. Defensa Civil riki chaypi reporteta riki mana apurawmanchu ruran. Faltachkan chaypas wawqillaykuna pallaykuna achka llaqtakuna wasikuna todo lliw yakupa tiyusqansi karullan nispa nichkanku. Bueno, kay ñuqanchik lawkunapipas aw kay parakachamuchkan hinaptin yaq kay yunka lawmanqa cortarukunña yapatawan qayna punchaw kunan punchaw cortarukurqa nichkanku kay yunkaman illaqkuna ya cuidawllawan illanaykichik porque kay Kimbiri nisqan, no? Kimbiri mana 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 kay San Francisco Marina kay Tutumbaro chaykuna riki kachkan kayna lluqllapa apasqan Seneca rika wawqillakuna pañakuna. Chaynaqa kay Ayna San Franciscoman rinakunapi chay Baden nisqankuna, o sea, chay pukuruchakunaya. Chaykunapas kayna lliw mitupa juntasqansi tarikullachkan. Amanaraq kaymanta rimarichkaspa kachkantaq huk rimay kay Quispe llaqta Chuschi lawpipas kunan punchaw kañaykusqaku ñaqa punchaw. Como kay punchawkuna mana paracharimurachu hinaptinchik chay ichuta chakita riki kañaykurqaku. Y kunan rupakurqa, pero kay tutaykuman chaykamurqa hinaspaqa seguramente chasñuykullarqa riki chay nina rupaykunatapas. Runamá wañuchkanñaqa kañakuymanta. Chay kañakuy eso runapa rurasqan, pero kay lluqllakunaqa naturaleza wawqillaykuna pallaykuna, naturaleza. Chaymi riki niwachkanchik kay Senami wawqichallay panichallay qawan qawanllas kananchik. 26 chay pachaknin más distritokunamanta 26 distritukuna kay región Ayacucho ukupi kachkan alerta naranja, mana alerta rojachu, alerta naranja sasachakuypi. Chayna kachkan. Chaynaqa kay distritos Vincho, Socos, kay Cangallo law, kay 20 masnin llaqtakuna qawan qawanlla kanaykichik y willanakusqalla. Chay nimuchkan kay Senami wawqillakuna pallaykuna kay ñuqanchik lawmanpas kay centro lawmanpas wichicharimuchkan allinta kay parakuna. Qawan qawanlla kananchik wawqillaykuna pallaykuna kay fenómeno meteorológico nisqanmanta rayukunamanta. Bien wawqillaykuna pallaykuna qawan qawanlla kananchik kay parakuna wichikacharimuspan travesyakuchkanñataq. Chaykunamantapas marimari. rimari wawqichalay panichalay ma rimari kay programallanchikpi kay naturaleza nisqanmanta rimaspaqa wawqillaykuna palaykuna kay Colombia lawpi riki sachakuy riki mancharichin llapa llaqta runakunata astawanqa kay misti San José de Mulatos nisqan cercanpi yachaqkunata. Ay, ima chay San José Mulatos chay chay vamos sutin chay volcán, volcán riki aw kay pachapa ventanan qusni wichunan ninkutaq aw. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw tuqyaruspa incluso pachakuykunatapas sintirqanchik riki aw. Y kayna accidentekuna kachkan pachakuyupas a veces rimakachay kachkantaq aw pasaq punchawkunapi kuyukacharimurqa nichkarqanchik. Y kunanñataq qhawachkanchik kay este Colombia lawmanta. Y prácticamente manchaychin kay volcán San José de Mulatos nisqan tuqyaruspan. Bajaya riki aw kañaykusqa hinaña riki nishu nina lenguakuchkan puyunpas puyunpas husnillañaya manaña parañachu. Entonces paykunatapas ninanchik riki waqan qawan qawanlla llakin kayna llakikunata willarikunanchikpaq. Bien wawqillaykuna pallaykuna palaykunapaq mana peoryallamun peoryachaykamullanchu astawanqa sumaqllataña allinllataña riki. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi huklakunapis pachakuyu kayna volcankuna aqturimuchkan kay Perupiñataq kay corrupción de mama Boluarte. En fin, chaynamá kay punchawkuna. Mas rimari wawqichalay panichalay mas rimari kay programallanchikpi ari kay willakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna wakiqninqa manchakuypaq hina llakichikuqra wakiq rabianapaq hina riki. Bien kay kamalla riki karqa kay willakuyninchikkuna wawqillaykuna pallaykuna masraq kachkan willakuy pero manaña aguantarunchikñachu riki. Ya kachkan a ver más de la mitad. Bien wawqillaykuna pallaykuna rimarinanchik karqa riki kay Limapi ima nichkankus alcaldekuna riki cierto chayapakuchkanku nispa. Bien, kaychata anchapachaykusunchikpas kay foro APEC nisqanmanta rimarisqa wawqillaykuna pallaykuna mana chayllamantachu sino que kay estado de emergencia nisqankunata rimarisqa manas solucionaq hinachu ima a ver kaypi nichkanchik chay estado de emergencia nisqankuna musicapas chayaramuntan hukmanña a ver. Nichkarqanchik kay estado de emergencia nisqankuna kachkan kay APEC nisqanrayku waranqantin soldadokunata policiakunata riki lliw calleman qaryaramun chaykunawanchik astawan llakiypi rikaw. Chayna pasakunan wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, alcalde de Comas, imanintaq kay estado de emergencia es un saludo a la bandera ninku rikaw. Solamente fotokunata tomanakuykuspa Ruwachkanchikmi, ruwachkanchikmi nisma nispa rimanallapaqmi. Autoridadninchikkunamanta qallaykuspa nin rikaw. Porque autoridadkuna rikay politicata ruraykamullanku rikaw. Entonces, kay estado de emergencia mana valinchu wawqillaykuna pallaykuna. Yanqa. Mas rimari, bueno, tukuchkarqanchikña, tukuchaykusunña wawqillaykuna pallaykuna, wakin rimariykunata llapa qarinninchikkunapas tukupasunchik, uf, imallanpipas kanchikraqchu kay rimariypi.